Talofa atu Samoa Entertainment TV. Ia lea ua agai mai i fafo le faamasinoga i le mea o ngā Toloai Kilo, ia lea sa faamasino ma Magele Vukati, ia ma o le so lea ua faaiuina ai le faamasinoga. A o loo faamoemoe o le a lauina i se taimi lata mai ia le iuga o lenei faamasinoga. Tele a aso ae le lau aso. Tele foi taeao ae le lau taeao. O lea se sema i le taeao aua se tofa tatou mai ana faamasinoga. A o le agaga puipuipa ma le tupu o lenei taeao aua se tapuaiga i lau Afioga Magele, lau Afioga i le sui usufono, faasalasala fai ai se leo faai'i e fai foi ma outou taumoli aua le tapuaiga i Fagapule ma Kuakua aemaise o tatou aiga. Soifua i le Atua Samoa. E le tuuauaina lo outou sa. O lea foi e saili lava ma aoao manogi aua ula o le pati. A o se lagona faafetai i lenei aso, o lea ua iu ma le manuia le momoliina o molimau atoa aua le faamoemoe. Tatou talia tupe o maau aua se tofa ma se faatautaiga foi, se tofa momoli i le Tulafono, ia o ai na o le a tatou talia mo le aso mo le aso a taeao. A o so matou leo, ia o lea foi e afio atu le afioga ia Papalii aua foi le aloalii, ia po o le tu foi i le toga, ia o sausau ma tatou ia tatou faamoemoe. O so matou leo lea e momoli atu ai le agaga faafetai le sautia i lenei vaiaso atoa e ala foi i le faataunuuina o Tulafono, ia ona o nisi foi o faamoemoega aua le molofaiva. Tatalo i le Atua, tuu i le Atua, o le Atua lava o lo o i ai tatou omo ma lagilagi faaleale aua le totofiina o lo outou sa. Tatou talia ia aumai pea i le amiotonu a le Atua e faailoa ai lona agalelei ma lona alofa ina ia sao i manu pea sao matau o lau Afioga i le Alii. Ae age foi se tapuaiga a lau Aumagae, ia aemaise foi Sa Sulu ma ia i lenei aso ma le faamoemoe. Ia manuia lenei taeao, Afioga Magele, ia manuia foi lena itu aua foi le siiga gasegase i totonu o le Maota o le faautugatagi o tatou Malo Tutoatasi. Ia o so matou leo lea e avatu ai ma le agaga faaaloalo. Malo fetalai i le moega, se taimi lava matou oo atu, a se taimi.